Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang cara merawat burung perkutut agar jinak dan gacor atau rajin mangkuk. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya ambil ulasan-ulasan yang baik buang ulasan-ulasan yang jelek yang tidak baik jangan diambil mentah-mentah ulasan atau tip dari saya ini Merawat burung perkutut bagi pemula maupun yang sudah mahir terbilang mudah karena pada dasarnya burung perkutut adalah burung yang mudah untuk dirawat sama halnya dengan cara memelihara burung merpati burung perkutut merupakan salah satu burung pemakan biji-bijian yang masuk dalam suku Columbidae dan genus Geopelia. Burung ini memiliki beberapa ciri seperti tubuh yang ramping dan kecil dengan ukuran maksimal 21 cm eh, dengan warna dari kepala sampai leher berwarna abu-abu atau coklat dengan lurik eh, hitam. Burung ini asli Indonesia karena burung ini tersebar di beberapa wilayah Indonesia, terlebih di beberapa kota di Pulau Jawa. Akan tetapi, penyebaran burung ini terdapat di beberapa wilayah negara tetangga, seperti Filipina, Semenanjung Malaysia, Thailand, dan beberapa negara terdekat lainnya. Sampai saat ini, jumlah burung perkutut semakin bertambah seiring dengan pe peminat yang terus bertambah, atau hobi-hobi dari kalangan remaja, maupun sampai bapak-bapak, uh, maupun kakek-kakek akan tetapi peminat dari burung ini biasanya masih berkutut, berkutut di sekitarnya Pulau Jawa atau di sekeliling Pulau Jawa memang senang memelihara burung perkutut karena bunyinya yang bunyinya yang khas merasuk ke dalam hati enak didengarnya dalam memelihara atau cara merawat burung perkutut haruslah mengetahui beberapa aspek yang harus dilakukan rutin demi menghasilkan burung perkutut yang juara cara merawat Berikut adalah beberapa cara merawat burung perkutut yang bisa dipraktekkan di rumah agar gacor dan jinak. Satu, pemilihan jenis kelamin yang tepat untuk kalian yang menginginkan burung perkutut yang gacor sudah dipastikan kalian harus memilih jenis kelamin jantan dan begitu juga sebaliknya apabila kalian hanya ingin um, merawat burung saja jenis kelamin dari burung janganlah tak jadi patokan jadi jantan betina tetap bunyi Ketika kalian masih bingung menentukan jenis kelamin, uh, burung perkutut cukup membedakan uh, sumpit atau kerapatan kakinya. Apabila kurang lebih satu uh, cm, berarti burungnya berjenis kelamin jantan. Dan untuk betina, sumpitnya lebih renggang uh, dari ukuran jantan, jadi sapitnya atau di bagian sapit udangnya itu renggang kalau betinya apabila masih bingung bisa juga dengan cara membedakan badan di mana badan burung perkutut jantan memiliki badan yang besar dan tegak serta ekornya menyatu yang kedua agar perkutut rajin manggung dan kacor rutinlah memandikan burung hal nomor dua yaitu memandikan burung dengan teratur memang poin ini adalah poin wajib bagi kalian yang memang ingin memelihara burung jenis apapun karena dengan cara memandikan teratur Si burung selalu fresh dan terlihat lebih menarik. Apabila membandingkan burung perkutut, alangkah baiknya disemprot menggunakan sprayer ataupun dipegang secara langsung, lalu diusap dengan air. Selain itu, juga ada ramuan khusus untuk memandikan burung perkutut ini, yaitu menggunakan air beras yang dicampur dengan daun sirih sebanyak tujuh lembar untuk menghilangkan kutu dan meng... mengkilapkan warna bulu burung perkutut tersebut. Yang ketiga, rutin menjemur burung perkutut. Setelah memandikan burung, hal yang harus dilakukan adalah dengan menjemur burung itu, jemurlah burung di panas di tempat panas pada pagi hari mulai pukul 7 sampai 9 pagi agar panas matahari tidak terlalu menyengat. Fungsi dari penjemuran burung adalah agar menjaga suhu tubuh burung, membuat burung terbiasa dalam suhu panas. Selain itu, juga menjemur burung juga bisa membuat menjauhkan dari penyakit dan juga kutu-kutu maupun virus-virus atau bakteri yang terdapat di sarang maupun di landasan sangkar tersebut. Yang keempat, pemberian makanan pokok. Cara merawat perkutut nomor empat adalah pemberian makanan pokok yang tepat bagi burung perkutut. Kita agar burung perkutut kita sehat. Jenis makanan utama perkutut ini seperti biji-bijian, rumput dan padi-padian. Selain itu, pakan itu ada beberapa pakan sering diberikan oleh para pecinta burung perkutut seperti beras merah, melet, butiran jagung, jewawut, ketan hitam dan lain-lain. Yang kelima, suasana yang baik. Carilah suasana yang baik untuk burung perkutut. Selain empat faktor di atas yang telah disebutkan, faktor suasana yang baik untuk burung perkutut perlu diperhatikan demi membuat si burung perkutut nyaman. Biasanya, apabila suasana yang kurang baik atau kurang baik dengan sekelilingnya burung perkutut malas bunyi, atau bisa menjadikan stres juga. Yang keenam, pemberian minum selain pakan, minumlah perlu minuman, perlu diberikan yang terbaik bagi burung perkutut berikanlah minuman di tempatnya yang sudah ditaruh di dalam sangkar agar ketika haus burung bisa minum karena burung perkutut biasanya burung yang cukup butuh air dalam sehari-hari berilah air minum yang matang yang ketujuh pemberian minyak ikan tidak hanya manusia saja yang membutuhkan minyak ikan untuk daya tahan tubuhnya atau burung perkutut pun butuh untuk mem membantu perkembangan perkembangan Tubuhnya yang baik dengan cara melolohnya melolohkan minyak ikan tersebut, dalam cara memberikan cukup dengan cara dilolohkan langsung ke mulut burung. Dalam melolohkannya, hindari jangan sampai burung tersedak, berikanlah air atau basahi paruh burung agar burung tidak tersedak. Pemberian minyak ikan eh, diberikan satu butir per tiga hari sekali, atau seminggu sekali. Yang ke-8 pemberian kencur Selain minyak ikan, pemberian kencur pun bisa membantu si burung untuk tetap sehat Dan akan menjadi burung yang unggul Selain itu ada beberapa manfaat kencur yakni uh, satu menyehatkan perkutut dari dalam yang kedua menghilangkan lendir atau dahak pada burung perkutut uh, agar perkutut memiliki suara yang bagus yang ketiga mencegah dan mengobati radang tenggorokan pada burung perkutut yang keempat membantu melonggarkan rongga nafas dan menguatkan nafas pada burung perkutut. Yang kelima membantu dalam menguatkan pita suara pada burung perkutut. Dengan beberapa manfaat di atas dalam memberikan kencur pada perkutut ada dua cara yaitu dengan cara kencur diparut, kemudian dicampur air, eh, diperas hingga mengeluarkan air kencur. Airnya lalu diberikan kepada perkutut atau dengan cara lain yaitu dilolohkan langsung ke mulut perkutut. Cara melolohkan yaitu kencur dikupas, lalu diambil bagian dalamnya, eh, dipotong sebesar biji kacang hijau eh, atau kedelai dan kemudian diberikan kepada perkutut langsung ke paruhnya. Eh, memberi kencur adalah minimal 3 sampai hari atau seminggu sekali. Yang kesembilan, pemberian kacang hijau. Untuk selanjutnya, kita bisa memberikan kacang hijau sebagai asupan nutrisi baik untuk burung perkutut. Cara memberikan yaitu dengan cara merebus 5-8 butir kacang hijau agar si burung perkutut uh, rajin bunyi. Uh, rendamlah bu uh, kacang hijau uh, 8-9 uh, jam agar lunak dan dilolohkan langsung ke burung perkutut tersebut yang kesepuluh jaga kebersihan kandang tidak hanya manusia saja yang akan senang apabila rumahnya bersih burung pun apabila rumahnya atau sangkarnya bersih akan membuat burung nyaman tinggal di dalamnya sangkar Selain itu juga menjaga kebersihan sangkar burung akan menjaga uh, menjaga kesehatan si burung perkutut tersebut Cara membersihkannya hampir sama dengan membersihkan kebanyakan sangkar burung kicauan lainnya. Kita bersihkan setiap hari dari kotoran burung, dan juga membersihkan tempat pakan dan tempat minumnya. Burung dari virus maupun dari lumut, jika memang memung memungkinkan, bisa diberikan insektisida untuk menjauhkan ke, uh, kandang dari virus maupun kuman yang uh, ada di dasar uh, sangkar tersebut yang ke-11 pemberian vitamin. Selain makanan pokok dan makanan pendamping yang sudah dikatakan di atas tadi, pemberian vitamin pun perlu diberikan sebagai pelengkap nutrisi dari kebutuhan burung perkutut, kebanyakan pemilik burung memberikan vitamin-vitamin agar sehat yang dijual di pasar-pasar maupun dijual di toko burung. Yang ke-12 pemberian multivitamin. Setelah pemberian vitamin eh, membuat menjaga dan memelihara kesehatan si burung perkutut Pemberian multivitamin dianjurkan bagi burung perkutut yang akan didaftarkan dalam beberapa jenis perlombaan atau uh, untuk kelangenan sehari-hari saja. Yang ke-13, pemberian extra food atau extra fooding. Hampir sama dengan multivitamin ataupun pakan lainnya, pemberian extra fooding seperti ulat hongkong, undur-undur, kroto bisa diberikan kepada burung perkutut agar burung perkutut tidak terlalu bosan dengan makanan pokoknya selain itu juga pemberian extra fooding ini merupakan salah satu penyuplai protein hewani yang bisa diberikan seminggu sekali maupun seminggu dua kali yang ke-14 pemberian jamu untuk cara yang satu ini biasanya dilakukan oleh para pe pengingat uh, atau oleh kalangan penggemar perkutut untuk jenis perkutut bakalan Jamu yang diberikan bisa berupa campuran beberapa rempah-rempah pilihan yang sering diracik, khusus untuk burung perkutut. Dalam pemberian jamu bisa seminggu sekali atau seminggu dua kali agar terbiasa manggung. Biasanya dalam rentang dua hari, setelah pemberian jamu tadi pasti perkutut akan jadi lebih sering berbunyi atau sering manggung. Berilah jamu tersebut di toko-toko burung maupun uh, di toko jamu khusus perkutut. Melakukan mastering yang kelima belas, melakukan mastering. Hampir sama dengan beberapa jenis burung lainnya. Dalam tahapan melakukan mastering, di sini adalah memancing burung perkutut kita agar mau berbunyi, mengikuti suara anggungan atau suara MP3 yang kita pancing dengan alunan-alunan uh, suara MP3 yang didengarnya, yang ke-16 memberikan pasangan. Untuk faktor ini, yaitu dengan memberikan pasangan terhadap si burung, biasanya burung yang memang dalam masa birahi, dia akan selalu berbunyi setiap saat. Caranya yaitu dekatkanlah burung jantan dengan betina atau bisa juga dimasukkan dalam satu kurungan. Biarkanlah mereka dalam satu kurungan beberapa saat. Setelah itu baru pisahkanlah kembali burung yang terlihat sudah berjodoh. Biasanya burung yang dipisahkan akan terus berbunyi untuk mengambil uh, memanggil pasangannya. Yang ke-17 berikanlah obat yang tepat ketika sakit. Cara yang terakhir adalah penanganan di mana apabila si burung terkena beberapa gejala penyakit ataupun cacingan atau letih lesu cara mengetahuinya biar biasanya bisa di dari warna dan wujud kotorannya. Kalau mencret ya ternyata kalau mencret berikanlah obat-obat uh, uh, yang tepat untuk burung perkutut tersebut atau kalau cacingan berikanlah obat cacing yang tepat untuk burung perkutut tersebut. Selain faktor cacingan, ketika burung mencret ada juga ditemukan burung perkutut yang sangat doyan minum, sehingga kotorannya berair seperti mencret. Selanjutnya, apabila menemukan kotoran yang berwarna hijau, biasanya juga mengisyaratkan bahwa burung perkutut kita sedang kurang sehat. Di samping beberapa informasi di atas, berikut ini saya lampirkan: semoga saja bermanfaat, ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Ambil ulasan-ulasan yang baik, buang ulasan-ulasan yang tidak baik. Jangan diambil mentah-mentah ulasan-ulasan dari saya ini. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, comment, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Dan tak lupa saya ucapkan, salam kong mania, salam persaudaraan, salam rahayu, salam jabat erat, salam silaturahmi, salam persaudaraan, salam sukses selalu untuk Anda semua dari Sabang sampai Merauke. Tak lupa, saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.